Shalom, teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ tuˬ baˬ pa nyiˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 29, Maꞈhtehˍ liꞈ 11:29, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ leh te ve, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo nyi a k'o, chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'a leh, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ, yawˇ shiˍ ve yoˬ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ moˍ htaꞈ tawˇ yaw a laˇ k'o, chi chaw g'uˇ, chi ve boˆ baˆ ve, chi maˇ biˇ biˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve kaꞈ, yawˇ shiˍ ve yaꞈ ve cheuˬ ve tiˉ te ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ a ngaˬ puiˉ a ngaˬ cheuˬ a tiˉ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htoꞈ ma k'oˆ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ yaw tuˬ cawˬ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu awˬ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ teˇ kaiˬ kaꞈ kanˉ maˇ tcuh piˇ. Mawꞈ k'aw awˬ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh kuˬ ve, teˇ kaiˬ kaꞈ kanˉ maˇ tcuh piˇ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ shiˍ a ngaˬ puiˉ a ngaˬ cheuˬ a tiˉ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ g'a. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'a leh, shiˍ k'o shiˍ ve yoˬ, maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh, hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ shiˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'o henˇ yuˬ puiˉ leh, shiˍ ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'o shu aꞈ maˍ piˇ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o chaw biˇ a ve caˬ nu hk'e hpehꞈ ve. Caˬ nu chaw maˇ biˇ k'o hteˇ k'ai ve le. Caˬ nu chaw hteˇ tehꞈ laˇ k'o chaw maˇ biˇ maˇ maˍ daꞈ ve naˉ, caˬ nu chi k'awꞈ e tehꞈ laˇ k'o biˇ ve maˍ ve k'oˆ ve hk'e, nyi ma nehˬ lehˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, hk'aoˍ k'ai kaꞈ shu daꞈ ve meuˇ hk'awˇ piˇ ve, hk'aoˍ k'ai kaꞈ shu yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, shu haꞈ ve, shu awˬ chawˇ meuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi shehˆ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Nyi ma maˇ moˍ k'o, chi chaw g'uˇ boˆ baˆ ve k'oˆ ve chehˇ leh naˍ, mehˍ leh nyi ma k'o saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh nyi ma teꞈ chiˉ maˇ tcuh laˇ ve g'a hkanˍ chehˇ k'o shaˍ tiꞈ te-oˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e le ve teˇ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ loꞈ e leh, biˇ ve maˍ ve caˬ nu hk'e le, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh shiˍ k'o shiˍ ve yoˬ, maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ k'o shiˍ ve, maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ, shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le. Maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ ve te ve, maˇ puiˉ puiˉ g'aꞈ puiˉ ve te ve chaw maˇ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve maˇ shiˍ k'o henˇ yuˬ ve puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ ve jawˬ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh, shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ la k'oˆ ve naˉ, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve cawˬ a htaˇ, shiˍ ve leh puiˉ ve cawˬ la ve, henˇ ve k'o shiˍ la ve, jawˬ htaˇ puiˉ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, henˇ ve, jawˬ ve, shawˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh henˇ yuˬ ve cawˬ ve le. Awˬ to peu maˍ laˇ ve htaꞈ mui na leh henˇ yuˬ ve cawˬ ve, kaˇ jaw ve naˍ paw g'a kaˇ jaw ve pa taw, kaˇ jaw ve pa taw henˇ yuˬ ve cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o, dawˇ pawˍ ve pa taw te tawˆ la ve cawˬ ve le. Dawˇ pawˍ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, kaˇ jaw ve leh mawˬ jaw ve leh henˇ jaw ve awˬ hk'oˆ lo tiˉ cawˬ ve yoˬ. Kaˇ jaw ve mawˬ jaw ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh, kaˇ jaw ve mawˬ jaw ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh ca dawˇ pawˍ la ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh henˇ yuˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ henˇ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ tawˆ la le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo chi ve ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a henˇ yuˬ a ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ g'a henˇ g'a shiˍ taˉ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve na g'a ve maˍ ve sheˆ ve te ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi a shu g'a hpehꞈ cawˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ a ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui te ve taˇ heˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve k'o, nawˬ te ve kanˉ chaw Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ-a ve maˇ heˆ. Nawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca cuˇ-a ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ-a ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ shiˍ ve hk'a peu-eˬ puiˉ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve le. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ shiˍ ve hk'a peu-eˬ puiˉ ve maˇ cawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Pawˇluꞈ aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve chaw a shu cawˬ le. Yawˇ shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ maˇ biˇ ceˇ. K'o chaw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ shiˍ ve hk'a peu-eˬ puiˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chaw teˇ g'aˇ k'o laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ piˇ-a ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ tiˉ Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ maˇ g'a pa taw, hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ te maˇ g'a. Bon maˍ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, shu aꞈ ga piˇ ve yawˇ maˇ te puiˉ. Bon lawˬ puiˉ ve chaw k'o, bon maˇ k'awꞈ maˍ puiˉ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, chaw naˬ na leh tuˬ awˬ pon yawˇ te maˇ g'a. K'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, cuˉ tuˬ cawˬ ve deˇ deˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a cawˬ ve yehˬ, kanˉ te tuˬ ve กรรมการ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ maˍ tuˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ g'a cawˬ ve yehˬ, naˆ tsuhˇ gu laˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ g'a cawˬ ve yehˬ, mvuhˇmiˬ aꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yehˬ, hk'a shehˍ lonˉ paw lonˉ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yehˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ ve uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ ve yehˬ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ te maˇ g'a law. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ teˇ chi maˬ te maˇ g'a law. Teˇ g'aˇ teˇ maˬ teˇ maˬ te k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Chi pa chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 147 pawˆ biˇ chiˇ mvuh nawˬ taweh ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw ca tehˆ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve G'uiˬsha te-a ve kanˉ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ shiˍ ve hk'a peu-eˬ puiˉ ve maˇ cawˬ. Awˬ teuꞈ cawˬ ve awˬ taꞈ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a chi ve ngaˬ maˇ shiˍ, a chi ngaˬ maˇ puiˉ, chi ngaˬ maˇ te g'a tehꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ g'a loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ shiˍ shehˍ maˇ puiˉ puiˉ-eˬ nawˬ aꞈ tcuh laˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te-o. Maˇ shiˍ maˇ puiˉ puiˉ-eˬ tcuh laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ, kanˉ hk'a peu-eˬ tcuh laˇ k'o kaꞈ kanˉ hk'a biˇ te ve k'oˆ leh nawˬ haꞈ yuˬ leh k'o, nawˬ aꞈ pa taw kanˉ ha ve. Maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ k'oˆ-e, maˇ puiˉ k'o maˇ puiˉ k'oˆ-e, shiˍ ngaw ngaw yaꞈ ngaw ngaw taˇ te-e. Shu chaw g'uˇ k'oˆ ve, shu boˆ baˆ k'oˆ ve, lehˬ shu saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh shu kanˉ maˇ tcuh ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ-e. Lehˬ chi pa taw ngaˬ hui chi hk'a peu-eˬ shiˍ hk'a peu-eˬ puiˉ ve k'oˆ chaw maˇ cawˬ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve htaꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ puiˉ ve cawˬ ve chi pa taw, shiˍ paˍ puiˉ paˍ chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve chi pa taw, hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ zuhˆ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ te ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve k'o, a hk'e le ceh teˇ meh venˇbaˆ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ maˇ te le k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ henˇ leh shiˍ haˍ ve nawˬ maˇ te k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ maˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ pon, nawˬ maˇ te tuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ pon awˬ yanˇ chi maw maw taˇ kawˍ leh ca henˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, university hk'a gaˬ henˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ henˇ taˆ-e ve, chi ma ma henˇ-a ve nawˬ maˇ te tuˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw henˇ ve le. Ngaˬ geh teˇ geh liꞈ henˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ bawehˆ g'a ve k'o, naˉ graduate g'a ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, oˇ mawˇ ceh hawˉ caˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, te caˇ maˇ g'a ve, shiˍ haˍ ve henˇ haˍ ve htaꞈ te caˇ maˇ g'a. Nawˬ maˇ te caˇ g'a ve kanˉ aˬ htoꞈ ma pa taw henˇ-oˬ, awˬ yanˇ ca te sho-oˬ, hpu ca te peuˬ-oˬ, te caˇ g'a ve kanˉ, nawˬ a shaꞈ hu g'a ve kanˉ ceh henˇ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui henˇ taˍ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ maˇ te ve k'o, chi venˇbaˆ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 47 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ hk'e jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui shiˉ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve, ngaˬ hui na g'a ve, te g'a ve, maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ hk'e jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui shiˍ a ve, puiˉ a ve, na g'a ve maˇ te k'o, chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui na g'a ve hk'e te k'o, awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo g'uˇ te g'awˆ te ve chaw, g'uˇ shiˍ g'awˆ shiˍ ve chaw maˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Luˬ-e ve, paˆ-e ve, peuˬ taˆ-e ve yoˬ. Chi pa taw g'uˇ te g'awˆ te ve taˇ te. G'uˇ shiˍ g'awˆ shiˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ henˇ leh, hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ puiˉ-a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ taˇ kawˍ leh henˇ leh chiˇ aꞈ htaˇ te k'ai g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ teˇ nyi ha pa henˇ-a leh, te g'a-oˬ ve yoˬ, ngaˬ shehˍ ve ngaˬ puiˉ-a ve yoˬ k'oˆ leh g'uˇ te g'awˆ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Shoꞈ shaꞈ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ taˆ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ taˆ laˇ k'o k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve le. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ neˉ hawˬ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ hk'a lehꞈ g'a henˇ ve, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ hk'awꞈ henˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Henˇ ve hk'a peuˬ g'aꞈ hk'a peuˬ g'aꞈ hk'a shuˍ yehˇ g'a ve mehˆ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ yehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ yehˇ ve hk'a peuˬ g'aꞈ hk'a peuˬ shiˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ bon tawˆ ve pa taw, g'uˇ te g'awˆ te ve kaꞈ taˇ te loˬ, g'uˇ shiˍ g'awˆ shiˍ ve kaꞈ taˇ te loˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ henˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh te ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ceh tiˉ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. Awˬ to baˬ ha pa nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ la leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ puiˉ puiˉ-a maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ yuˬ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a leh puiˉ leh na g'a htaˇ, g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ca chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo na la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh te k'ai ve pa taw, te yaꞈ ve te hpiˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw haw jaˇ ve ngaˬ maˇ kawˆ, naˬ hoꞈ jaˇ ve chaw maˇ kawˆ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'o maˇ kawˆ. K'awꞈ mvuh ve law k'o, naˬ jaˇ ve maˇ dawˇ ha bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ. Maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ hk'aw hk'a gaˬ yawˇ laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ hk'a gaˬ shehˍ k'ai ve Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw yoˬ, yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ, ngaˬ maˇ dawˇ ha. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai laˇ ve yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve, dawˇ ha ve nyi ma zuhˬ jaˇ ve yaꞈ hpu htawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ. ngaˬ htaꞈ tiˇ baˬ laˇ.